Burung kecil yang berani. Suatu ketika, di sebuah peternakan, ada seekor burung kecil. Bulu-bulunya berantakan dan ia merasa sedih karena terlihat berbeda dari burung-burung lainnya. Setiap hari, burung kecil ini menyaksikan burung-burung lain bermain dan bersenang-senang. Dia berharap bisa bergabung dengan mereka, tetapi dia merasa terlalu malu dan tidak percaya diri. Pada suatu hari yang cerah, putri petani datang ke peternakan. Ia melihat burung kecil itu duduk sendirian dan tampak sedih. Gadis itu tersenyum ramah dan berkata, Kamu mungkin terlihat berbeda, tetapi kamu istimewa dengan caramu sendiri. burung kecil itu merasakan secercah harapan. Dia memutuskan untuk mencoba bergabung dengan burung-burung lain dalam permainan mereka. Awalnya, burung-burung lain menertawakan dan menggodanya. Tetapi burung kecil itu tidak menyerah. Dia terus mencoba dan segera menemukan kepercayaan dirinya. Setiap hari berlalu, burung kecil itu tumbuh semakin kuat dan bahagia. Dia menyadari bahwa tidak penting seperti apa penampilannya di luar. Yang paling penting adalah keberanian dan kebaikan yang ia miliki di dalam dirinya. Maka, burung kecil yang dulunya sedih ini kemudian dikenal sebagai burung kecil yang pemberani, yang menginspirasi orang lain untuk percaya pada diri mereka sendiri seperti dirinya.